Indona ro puibung ni Christian masate ti du dana Isuan Jerusalem chia turle alo kalya thil tur ri ruang azir tir te ashil khan vana alon nu le ro pui taka alo kalle na inkara ami te chunga thil lo tur te chu ashil ngala olive tanga achut lai khan zirtir te la damlaya kaushan ti chetura thlipui lo tle tur chu amu thei veka hla le deuh a han thlir chuan thimna le ti du dana huna thlipui chi bai takin ama zui tu te a han nuai hun tur te chu amua thutlem te in rip tak si in khovel ro roel tu ten pathian kaushan an soi sakdan tur te asoya Krista zui tu te chuan an lalpa kong tuarna kong mu sitna kong le mol phona kong an zo ve ngei turani a khovel chandam tu chunga huat na lo thlengkha ama ring tu te chunga athleng ve ngei donani kaushan masa chanchina hian iswa thu soilo thlenfam kimzia alang leithil ti theina le shemhun thil ti theina changrwala Krista an erna chu azui tu te chunga atlata a chanchin tha alo chak chuan ramhwai biakna temple le amai cham te chu engma lo ani mei donani ti ramhwai behovin an sha ta wangin athil ti theina nei zong zong nen Christian sakhwa ti chimit turin an beita a ti duda na mei ade chanta Christian te chu an thil nei zong zong an chu saka an in le lo changin an no chhuaka torna boina na satak chu an tor chanta ti nom na na le vuak te kolbun le tan ina khung te an tor chanta mitam tak chuan an rin nge zia chu thi sen chhuana te torin an lan tira milian le boi te hausa le re theite le khathiam le thiam lo te tu ma za pa nei lovin za ngai na chete po nei lovin an thata heng ti du da na te hi ni rol lai tirko pola martar lai atanga chanin kum enge moza chung chu akal zela achang chuan han zwal hle a achang chuan han nep dewa chamte alo tla a shi te alenga lir te alo nginga heng thil te hi Christian te awanga lo oma an pu zela hetiang hian do tin swal rap thak tak ti a an pu a chutia van tlang huat le rin hlel an lo ni tak chuan hlo mu be sia do ta hek du te an tama mi swal na engma nei lo te po do ta heka mantir turin an in pe renga rom chunga hel sa kho mel ma le van tlang nun dan ti kholo tu ti a pu in thiam lo an chan tira mitam tak chu ran sakol an eitira chen kha chu en nom siam na huna anung chungin mein an hala a chen chu an kheng beta chen kha chu savunin an tuama en nom siam na huna uite an eitira an shom torna chu mi ten en noma an neya heng en nom thlir tur hian mi pui tam tak an pung khoma an thi tur na tor rom vel te chu an loma an nuya kutte an ben khuma khoila ya po himna zongin bi ruma se iswa zui tu te chu ramsa anga zon chhoin an oma mun fian real tu ma tlo lo le ya te bi rukna an zong lo theilo ani re thei takin shom takin ti du da in an oma chung hautan chuan khovel hi omna tlak ani lo thalera te tlanga te puka te khwar khuruma te an wak china mitam tak chu lei hnoi puk an siam chopa him takin an oma rom kho pui pona tlang pakhat hnuaya leile lungzinga an vera kho pui kul atanga mel tam fe a an ver thlenga heng an lei hnoi vera hian Christian masa te chuan an mi thi te an phum chen rin hlel an kaya shem tur an ni chuan he levera hian an bi ru chen nunna petu in indona tha do tu te akai tho huna chuan Krista ta na martar chang tam tak he puk thima chang hian an lo chuak nge yang eng angana sa point ti du da na omma se iswa zui tu te chuan an rin na an ti mel him ngai lo nom sakna thil engma an nei lova ni eng po an mu phak hek lo lei hnoi puk thima hunan khwara chuti chung po in phun noina ri reng om ngai lo an she omna le an khu harna te twar sham turin rinna do theina le be seina thu te in anin fui tona khovel thil tha zong chan ma che Krista an rinna an thla chuang lo har satna le ti du da na te chu an cholna le loman mu hun ti hnai tu chawani man la ya pathian rongbol tu te ang bukin soi sakin an oma thole na thale zwal an chan theina turin chan chua an du lova heng hian an lalpa thu soi
kaminga wanga anti du da cheu chuan lom ula na satakin hlim ro u wana intan loman a hima wangin chutiangin in ma zol nei te anti du da si ati te kha an han sha chwa tira thudika wanga tortla ka rawt anni awangin an loma me alzinga changin ne na hla lo chhuaka rin na in van laman hoya krista le van na van tir kauten van kul kautlanga changa lungni taka ron thira rin oma wanga an chunga lom em in an han mutheya pathian lal thu thlenga changa o lo chhuak chuan thi thlengin rin omin lo omro ti chuan nun na lal khum ka pe angche aron ti a setanan ti du da na manga krista ko shanti chhiat atum chu a hlo chamta der me he in nyal na ro pui iswa zirtir ten an nun an chan pha na kha ala top talo an taksa a ne in an oma ma se ne tu te an lo ni ta jok pathian na thok tu te chu tha in an oma ma se an na tho chu akal zela chanchin tha chu adar zau zela apom tu po an pung zel boka rom khoi phak lo mun kil khor te thlengta pathian she lo ro rel tu ti du da na ti zwal kai tum tu te chu christian pakhatin a hekna ti hian a soya min that ula min soisa ula indu angin min ti ro in ro rel dik lo na hian kan dik na a han tilanga in nun chhiat na hian hlok na engma a thlen lo chu an ti anga ti ve tura ursun takami dangte somna alo ni ta hlo zo ka ni min tha zin pole kan thang chak ting mai christian te thi sen chu chi ani mi sang tam tak lung ina an khunga an thata ma se an mun lo tu tur mi dang an lo chuak zela an rin na awanga martyr na changte chu krista mi tam tak an nia ne tu te ti in an kawa in do na cha chu an dawa krista local huna nunalal lukhum chu an changang an tuarna wangin christian te anin pum khat le zwala an chandam tu an belbul pha boka an damlaya an nung chang le an thi dona an rin omzia an ti lan thin te chu thudik tlang au puina thatak ani meya rin lo tak takin setana khwa le tuiten setana rongbol na kalsanin krista ne na ponzar noya do turin an han in pve chien setana chuan pathian kaushan lok taka dodan angai to ta a christian kaushana a ne na ponzar chu aphun tangut maya krista zui tu te pum thei an ni a pathian do dal tura shwai thei an ni chuan an chakna te an chelna te le an din nge na te alo chawanga ol sam taka hne thei an ni mayang tuna chuan pathian mel ma chuan tal tum manga ti thei lo chu vervek thila ti thei atum ta a ti du da na alo re ta a ma se thil lo om tak mi hipna na cha em khovel thila ro puina le hausa theina thilin a han thak ta hlo meya milem be haute khan christian rindan a chenazar ti an han pom ve a thupoi mo bulte no si in iswa chu pathian fapa ani pom angin an langa a thina le tho le na pom angin an langa ma se swal in shat na an nei lawa sima chul na le thinlung thak dang lama chul na an she heklo keini point kan ti dan chen khat kan payanga nangni point in ti dan chen khat pai ula krista rin na hian pum khatin I omang u ti an rotta a hi ko shantan thil lo takani heng thil ngai to chuan lung in tan te in soi sakna te meya hal na te le khandaya thi na te khamal som na alo ni ta jok christian chen kha chu nget takin an dinga kan rin dan engma kan tol nyam theilo an ti tlata chen khate ro chuan an thurot dan pum mai emo an rin dan tlem te ti danglam dewa christian rin dan tlem te chau pom du te ne na inzom khom chu an rem ti a christian rin dan apuma kan la pom tir theina ani jok thei ani an ti chuti lai chuan krista zui tu dik tak te tan thin na ta hun reng mai setana chu christian na kor ha in mi terin na shrai khulo tur le an ril ru te thudi khoisan thin turin kaushana a han in zeplut veta ni sia atopa chuan christian tambir te chuan an pathian biak dan fam kim pai chen chu an rem tia ti chuan christian sakhwa le ramhoi biak na sakhwa inzom khom na an lo siam ta a milem be ho chu christiana in chalin kaushana lo lut ma se an milem biak kha an ban thei tak tak lawa ma se an milem biak ero adang ta dewa iswa lemte mari lemte le mithyang lim lemte an bethunga
milem biak na doidim kaushana lo lu chuan kaushana cha chhedeu dewa thurin dik lote ramhwai biho ti dan te le milem biho ti dan te chu kaushan ti dana man nge alo ni ta a Krista zui tu te le milem biho anin zom khom tak chuan Christian sa khwa chu atrop nok ta hle a kaushan chuan athiang limna le achak na hlauta ma sila shwai bo thei lo mi chen khat an la om heng hian thudik pe tu chunga an rin om na chu an la vong tha in pathian chau an la pe ta chewani iswa zui tu in chal te zinga po hian pol ni an om fawa pol kha chuan iswa nung chang an zira chu mi nung changa chang chuan an om dan dik lo te siam dik an tuma chen khat ero chuan an dik lo na tilang tu thudik chu an hoisana achat lai ber pu in kaushan chu mi dik le thiang lim ril rudik tak pu an ni vek lo kan chandam tu chuan an mani du thu nge ya swala in hnim phum te chu kaushana an tel turani lo ti in a zirtira ma sela mi duk dak lote ala khoma a omdan an zir le a thu zirtir te an don ve a phala an dik lo na te an mu a an nung chang te an siam thatnan zirtir som le pahnih te zinga pakhat chu amantir tu ani a juda chu anung chang dik lo chung point pom ani a zirtir te zinga om ve a iswa nung chang le a thu zirtir te a don ve a Christian nun dan te lo shat ve a ama dik lo na te lo shat chu a asima thu dika oya pathian chanpuina zara anun na te alo silfai ve theina nani akal kong chu engin ron chun ma sela juda Iscariot chuan eng chu a zo du lo swalam hlir a on khan setan min thlem ro ati na tlukani swal thil ti achak na chu aril ro alian bera thim thil ti theina hne thei zongin aril ro pe a aswalna wanga zil hawa omina thin ura chu chuan a chandam tu man tir na hial po a thlenani chutianga alanga pathian ngai saka inchala rilruwa swal ti chakna nei si te chuan an swala wanga zil hauna an ho chokani juda ang bukin an thatna na zil hau tu te kha hunrem changa chuan an man tir ve nge yang kaushan chunga pathian ngai saka inchal aru ka swal ti chak si hi zirtir te po khan an tok ve zeu zewa Ananya le Safiri te kha bumtu te ti dan in an ti a pathian tan an thil nei zong pe angin anin soya ma se a then an zebru si heng ti der tu te nung chang dik tak hi thu tak thlara vin zirtir te han shila pathian ro rel na chuan kaushan thiang lim na chunga hetiang mel hem na ten om lo om ta hi kaushana changin anwai bo ta ni kaushan ti bol lo tu te chu pathianin a han paya Krista tharau engkim shithe kaushana lo lang hi mi vervek le thil swal ti tu te tan achi bai umani annung chang le an khosak dana englai po Krista nun nei tu te nen re an inzom theilo annung zui tu te chunga har san le ti du dana lo thlenin thudik wana thil engkim kalsan huam te chau khan azir tir te ni an ngam chien chutianga ti du dana a om chung chuan kaushana thiang hlima ma se ti du dana alo ri in Christian ril ru chu engma pulote an lo tel ve a ti chuan setana tan rabi nget tak tuk theina konga in hong ta ni englai ma in en na lal fa pa le thim na lal fa pa in kung kaina om theilo an zui tu te po anin pum ka thei heklo Christian tin ram hoi biak na achanga achan ve chawa Christiana han in let te nena in zum khom an rem ti achangin thudik kal pensan na kong an zo chana an kal thui deu zela setanan Krista zui tu chuti zozai ati ter thei awangin a loma ami bum te chunga athu nei na sale zwal a hanlan tira pathian chunga la rin om fau te ti du da na ril ru a han putir ta a Christian sa khodik do tur chuan tun ma apuipa lo chang to chin te aya do dan thazok sha an lawang heng Christian kal swalta te le achan ve Christian achan ve ram hoi bia te anin thurwala Krista zirtir na chu apoi mo lai bira an kalta ni bum na le ten om na pui thiam kor ha a kaushana lo lu te lakarin om takading nge tur chuan thei top cho angai ta rin na nga chana tan Bible chu pom ani talo sa kho zalen na zirtir na chu pathian soi chiat na tia vo ani a chu tiang ken ko tu te la chuan huat le khap an hlo boka rei tak chung in thural theilo na a om tak chuan Christian rin om tlem te chuan he kaushan kal swalin dik lo na le milem biak na lakatal chwa atum lo chuan
anni ne na kan in kung kai na zong hi kan pot chat vek tur ani ti in thu an ti tlu ve ta a pathian thu an oi don chuan in shan lo thei ani don lo ti an sha ani an tharau thi thei na kop thil swal an tingam lo an ti chuan an fa te le an fa te fa le te rin na ti kholo tur en ton tur an ni mai dona in rem na le in pum khat na siam tur chuan le pathian chunga an rin om na ne na in rem ani pho chuan engpo an huama ma sila thudik nia an shat rapeta in rem na siam tur ani chuan in rem na chu a thei lo ani ti in an ngaya fel na le thudik te thlauthak chawa in rem na siam tur ani ai chuan in shan na om se in do na po om ro se antita a heng mi hwai sentiril ruputir tu bulpui adik ber le a chaber chau du na le chan tlat ngam na hi turlaya pathian thu oya in chal tiril ruwa lo thar le se kaushan le khovel tan avachadon em Christian sa kho in nga chan thurin te pui sak lo na ana sata hle a ngai dan tlang pui chu heng te hi alo pui mo lem love ti ani a he mi tlak nyam na hian setana rongbol tu te kut a han ti chaka ti chuan ngai dan dik lo le mani in bumna man lai changa mirin omten an nu na hial po chan huama an lo do thin kha Krista zui tu in chal mi sang tam takin an pumta ani Christian hmasa te hi mi mak takan ni an khosak dan soi sel bo le an rin na koi her thei lo chuan mi swal te ril ru ati buaya ril ru in thiam lo na anei tira mitlem te an ni a hausak na te ro pui na te le ming ro pui na te engma an nei lawa ma sila an nung chang le an thurin te shat na pianga thil swal ti tu ten an hlawa mi swal kaina chuan abela ahwa angin anni po mi ten an hwa a mi fel abela thil ti thatawanga kainan athat angin tharau thiang hlim humna no kyan tum tu te chuan pathian mi te an thata hemi awang bok hian juda ten chandam tu chu anung chang thiang hlim na le faina in an so aswal na le mani ma an sial na han ti lan china wangin an kheng beta iswa damlai changa tun thlingin iswa zui turin omte chuan swal ngai na tu te le swal na kong zo tu te huat na le kal na an la tok fo chuti ani chuan chanchin tha hi inrem na thu cha engtin nge ani theyang le zol nei isayan iswa pian tur asoi lo khan aminga remna lal fapa avoa Bethlehem phul chunga wana van tir ko hawin beram pu te ne na iswa pian thu an han puan khan chungnung bera pathian ro pui takin omro se leichunga alom em mishing te ne na rem thu leng ro se ti inan zaya ma se iswan khovela hian remlen tir tura local emomin ti su remlen tir tur local kanilawa khandai len tir tur local kanizok atia ani le an thu te hi a in kalem ni a omze dik tak kan sha chuan heng thu te hi an in mil che ani chanchin tha hi remna thu cha ani Christian sa kwa zirtir na te po kan poma kan oi chuan khovel puma in remna in lungrwal na le hlimna alo dar zawang Krista sa kwa hian azirtir na pomtu te zong chu asui kho manga iswa local chan chu mishing le pathian in zom tir le mishing te in pum khatir le hi ani a ma se khovel hi Krista mel malian ber setana thunun na hnuaya a oma nundan tura chanchin tha in a ko mu chu anni du dan le khosak du dan nen a in sang hlawa alaka an hel ta thina ni thiang hlim na chuan an swal te atilanga thiam lo achan tir thina wangin thiang hlim na chu an huwa a thiang hlim na kong zo tura som tu te chu an ti du da a an ti borala thiang hlim na in thudik aron thlen chuan huat na le boina alo chuak thina he mi thu a hian ani chanchin tha chu khandai alo ni na chu hetianga mi swalten mi felte an ti du da pathianin aphal hi rinna achak lo mi tam tak tan sha thiama harsa a mi swal ber te hlotling takin an oma mi tha le thiang hlim te shi om le ti du da twara pathianin an oma phala changin mi chen kha chuan pathian an rinna te phatsan hial an du'a inga tinge pathian za ngai the felfam kim thil ti theina top nei lo chuan ne chhiana le dik lo taka soi sakna te an oma phal an ti a hei hi ke ni lo bai pu chu lo pathian min hmangai zia alang chianga a thil ti dan kan sha thiam lo me awangin a that na chu kan ring hlel tur ani lo har sat na ni te alo la thlenganga rin hlel na le beidon na mi te thinlunga alo la omdon ti iswa na sha a
azirtir te hne na boy apu ain aro puilo ti ka hril to cheu kha hrireng ro o annin kemin ti du da to chuan nangni po an ti du da ang che o isuan kantan miswal te kut atwar na aina sa azui tu te tu ma twar an omlo soisak na twar te le martara thi te khan pathian fa padu tak nungan zui chau alani lalpa chu athutiam ko nga chuan amuang love afa te hi athei ngil lova athla thlam heklo miswal te chuan an omdan swal chiang taka an ti lan aphala adu zong ti tum tu te chu tu ma buma an omlo nan mi fel te chu mang an na me puya thelu in an oma an lo thiang hlim theinan an pathian mangai na chu alem me ni lo ti midang ten an shat nan le kong zo tura an thlan ngil taka an zo na chuan ring lo le pathian du lo tu te thiam lo achan tir theinan pathian chuan miswal te hlotling taka an om aphala ama an huat na an ti lan po aphal boka an bo chhiat na note an ti kha huna borel dera an om huna mitinin pathian za ngai na le aro rel na dik sia an hmu theinan phubalak na ni chu a hnai zela adan bo chetu te le ami te hne chhia tu te chuan an thil ti ang zela thung rul na an hmu ang chuti huna chuan pathian mi te chunga nun ron na tin reng diglo takati na tin reng te chu Krista chung nge ti angin shem an ni to ang thil poimo tak tu lai ko shanten an ngai to nge tur ala om tir ko pola chuan tu po Krista iswa pathian ngai saka om tuma piang chuan ti du da na te an twar bokang enga tinge ti du da na hi amu hil tari alan achan chu ko shan hi khovel mi te om ang chawin a oma ti du da na achok chuak zo lo ni tulaya kan sa khwa hi iswa le azirtir te damlaya anrin na anga thiang hlim le kulmuk ani talawa swal pomzam tura kan kal nyam ta ka wangte pathian thu dik ro puite kan beng khon lo awangte kaushan hian pathian anna anei chhiat tak em awangte in Christian sa khwa chu khovela hian alo larta ani kaushan masa tirin na le chakna chok tho le ila ti du dana alo chuak nge anga ti du dana me alo alkai le nge yang